Governu Timor-Leste sei apoiu igreja halo preparasaun ba transladasaun restus mortais Bispu na'in-tolu, Dom Jaime Garcia Goulart, Monseñór Martinho da Costa Lopes, no Dom José Joaquim Ribeiro, husi Portugal mai Timor-Leste. Lia ne'e hato'o husi Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral ba jornalista sira iha nia servisu fatin sesta ne'e. Governante ne'e dehan, Igreja Katólika reprezenta husi Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva no governu apoiu igreja atu lori hikas restus mortais bispu sira-nian. Misa agradesimentu hala'o iha Portugal prezide husi Bispu Baucau Dom Leandro Maria Alves, no governu reprezenta husi Ministru Gastão de Sousa. Igreja Katólika Timor atu halo transladasaun restus mortais tolu mai husi Portugal ho Bispu Dom Ricardo nian. Igreja nian maka reprezenta husi sete Amu Kardeál, governu maka ami na'in hira, bá apoiu igreja atu lori hikas sasán sira-ne'e mai. Ita hatene katak 1 de setembro besik ona. Dia 18 iha Portugal misa de agradesimentu. Bispu Baucau mak halo. Governu, señór ministru MP mak reprezenta. Iha igreja ida iha Évora, Igreja Espírito Santo Évora, misa timoroan sira. Agradese ba governu portugés tanba durante rai hela ba. Nia hatutan misa agradesimentu hala'o iha Igreja Espírito Santo Évora, Portugal, husi timoroan ba governu portugés, tanba durante ne'e rai hela iha ne'ebá. Misa sei hala'o iha Katedrál Évora, prezide husi Patriarka Lisboa no Administradora Portugal, bispu, inklui governu. Governu portugés sei halo diskursu entrega restus mortais. Governu Timor-Leste hala'o mós agradesimentu tanba disponibilidade fó fila ruin sira-ne'e mai Timor. Objetivu sorumutu liña ministeriál ne'e atu define no koordena aspetu organizasionál, lojístika, protokolár no operasionál sira hodi garante serimónia la'o ho dignu, seguru no solenidade. Sorumutu ne'e hetan partisipasaun husi Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres, instituisaun F-FDTL, inklui dirijente sira husi liña ministeriál seluk. João Fátima, STL News.